Bonjour et bienvenue dans l'émission Bref de Poésie. J'ai le plaisir aujourd'hui de vous présenter ce très beau recueil de Carmen Pénarone, Evoé, Evoé, avec une magnifique illustration de Kilian Pénarone. Et ce recueil est publié aux éditions Constellation. Je vous lis une note en bas de la quatrième de couverture. L'auteur vit en Bretagne. Elle a publié plusieurs recueils où se lit son attachement à la nature, qu'elle ne cesse de célébrer en courbant ses mots avec une infinie délicatesse. Et c'est bien le cas dans ce recueil, donc, qui est un hommage à la nature. Evoé, Evoé, clament les amadriades. Voilà, le recueil est magnifique. Et tout à l'avenant, je vais donc vous lire un certain nombre d'extraits. Je ne cherche pas la source, elle surgit en tout lieu. La côte a ses sentinelles, les protecteurs du rivage. Hercule placide, il défie l'invisible. La forêt a ses gardiens. Ils élèvent de jeunes pousses, loin de la sauvagerie humaine. Elle n'accueille que les humbles. Mon âme a ses faiblesses que l'on nomme rêverie ou encore poésie. Je m'abreuve à leurs eaux créatrices de vie. La beauté, je la guette tant que mes yeux dans leurs orbites souffrent. Il faudra bien qu'elle passe par la langue qui pense et lèche mon cœur, la coupole du ciel. Écrit sur une table rase, en dessous l'eau rage, au-dessus regarde tomber les fruits que tu n'as pas choisis. Accepte tout sans rien trier. Chaque noyau prendra racine en terre amendée de larmes, versée par le passé qui n'avait pas tout faux. Non, rassure-toi, tu ne viens pas d'une mémoire immonde, mais l'immature doit voguer, même s'il ignore ses origines et son devenir. Laisse l'argile enfouir le plomb par grands fonds. Douce est la main du destin dont tu es caresse continuellement, du cercueil fertile vers la nouvelle aurore, où court l'eau vive et la pensée sémillante. Parce que c'était Marie et qu'il était sous l'âge, parce que d'un tout petit s'est accompli un règne et que rien ne se peut sans étreinte prégnante. Un soupçon de bleu lui revient du noir dévolu. Cet enfant que la grâce précédait dans le noir s'est avancé, et la toile apprêtée en nous à chaque pas se déchira un peu plus, libérant clarté changeante. Les doutes dans le teint du miroir étaient absorbés, et les reflets depuis l'obscur révélaient la chère lumière. Il nous manque quelques siècles pour apprendre de l'attente tous les gestes. Comme l'apôtre de l'amour nous l'a montré, nous pencher et ramasser un gravier à nos pieds. Le cœur ainsi chemine, prenant le temps de rejoindre la pensée, avant de parler, avant toute création. Aucune image ne vient donner sens à l'œuvre. Celui qui la contemple la construit lui-même, après s'être laissé pénétrer par la nuit de l'art. Quand il se relèvera, son visage nous sera révélé. La mort n'est rien, tant que l'étoile vive, disait le peintre, et le pinceau soudain passe en d'autres mains. Moi, je vis donc très très proche, à quelques encablures, enfin quelques kilomètres du musée Soulages et de toutes ces œuvres magnifiques. J'étais très sensible donc à ce texte. La dame du désert attend à l'intérieur, et Dieu se perd dans le paysage. Il vit en celui qui habite ses gestes, recréant seconde après seconde, en toute ingénuité, un monde ressuscité de l'enfance. L'or, une fillette jaillit de la page, elle saute le talus,
couvert de bogues, son souffle de biche se fond lui aussi dans le paysage. J'ai ramené à elle mes pensées naufragées, je les ai hissées en dedans de moi, au point où rien ne chavire, au plus loin de l'espoir, elles sont devenues mâts à partir duquel se déploie la grand voile. Sa toile de chair, ma vie, parchemine l'instant, le peaufine d'une suggestion de hanche, d'un pas chassé sur le côté, de l'autre côté, et tangue le bois au vent jusqu'à la vibration inattendue. Oh, faire la planche quand tout au fond de moi la mer se retire et calme les tourments du néant, peuplé de créatures haineuses. J'entends leur rire, obstinément jusqu'à l'usure des cordes, sans que jamais nuage ne leur prête d'eau. Je trace mon sillon dans le sable et la mer surgit au bout de mes doigts pour soulever mon émoi sous les sabots d'écume des vagues. J'entends une voix. Écris le mot bateau, souffle-t-elle. Mon regard arrêté sur l'alignement des arbres cherche clairière. Je prends mes jambes à mon cou et je cours toujours depuis la mort de cet instant. Peut-être reste-t-il un mirage, une statue de sel. En haut de la dune, au bout de sa langue de sable, où l'ange se serait endormi, laissant s'envoler vers les hommes quelques bribes de ce poème défait. À mer haute, les bateaux rêvent de traversées fantastiques. Mais les arbres les retiennent. Ils n'ont plus que leurs racines, tandis que les branches fantômes interrogent le vent. Lorsque la mer est basse, la conscience du sable suffit au repos de chacun. Ils sont là, les uns bien plantés, les autres bien accrochés. Il n'y a plus d'attente. Parfois, les marguerites, dans leur écrin de granit rose, ont échangé des mots à marée basse avec les poètes, sans attache, qui leur ont dit les aimer passionnément. Même quand la saison est au corbeau, dans l'âme toujours, s'élève une colombe. Quand l'arbre perd une branche, il ne désavoue pas sa sève, il ne méprise pas la terre. Toujours il tend vers plus de ciel. Quand la branche est perdue pour l'arbre, elle ne condamne pas le bois nouveau à la sécheresse et à la mort. Toujours s'entend un rêve de source. Un appel au jaillissement entre nos mains se dépose, souffle et nous élève vers plus de vie. Prendre la fleur par ses racines aériennes, devenir oiseau aquatique et d'une génuflexion lente, faire descendre la grâce. Dans une réflexibilité de bouton d'or, pénétrer la lumière d'un accord dense, ainsi s'harmonise à l'ange notre part humaine. Un temps venu, aimer sur terre. Je voudrais apprendre de l'écorce du chêne, qui sous ma caresse perçoit mon essence, le long d'un parcœur, suivre sa bonté de sève, et réciter la vie à puissance de terre, en chatouillant le ciel où s'évadent les nuages. Pardon. Une plume bleue pose sa note de mésange sur la page, qu'un crayon de bois, ombre de mots.
En ce jour, en cet instant, mon espace de vie appelle la proximité d'un bestiaire original. Faune et flore, venez à mon secours. Sauterelles précieuses, chats bleus, merles rieurs, lutins en habit des champs, thym, romarin, pommes pourries, satyres puants, je réclame la résurrection de la densité. J'acclame la diversité bienheureuse, une parousie de vivantes sensations. Ange, peux-tu attendre et juste envelopper d'une lumière d'amour notre pauvre vie sur terre? Inéluctablement s'effacent les générations de parents, elles s'en vont en serre, feuillir de tendresse les descendants qu'ils ont su charnellement déporter du ciel ou de l'enfer vers cet infaillible purgatoire où tout ce qui aime est voué à la séparation, à l'épuisement. Lumière, redresse-les, et que dans l'arche brillent toutes les existences, tel l'Empire. Et un dernier texte de ce très très riche et magnifique recueil. Je vais te dire un secret. Le contraire du vertige, c'est l'amour qui se fait feuille, s'écrie et s'envole. Donc c'était Evoé, Evoé de Carmen Pénarone, publié aux éditions Constellation, que je vous recommande et je vous souhaite de passer une très belle journée, soirée en poésie, je l'espère, et à bientôt.